Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqyuif aqnyir-euq maeqshi za ja keuv-eu garkawv nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae pov-eu tsawrhaq aqjur ghae garkawv-anr bae ja keuv-eu ma arlawr. Jarlif lafkhoer Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer aertaq-euq nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae nae aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqza cawv-ir taf, mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq jeq laer boftaq nga laer nar mawr-aer, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aqyawf-anr bae maqgaq minav-aer aqyawf aqduimaf-anr bae jeqhu gaq-eu mae. Teumirnae nae aqyawf aqduimaf-anr bae gaq-eu mirnae nae aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali tawq mirtsaq khoertav bidaef le-euq mae. Aerkhawf, aqyawf tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr bae gaq jir khawfni, yawqghaq navluf Miqyaer nae gaq-eu jeq khoer nuima lafkhoer yoer byan lef-eu maqngeur-a. Nuima lafkhoer anr byan lef-eu maqngeur-a. Aqsurghaq taef-aer Sanqpaq Miqyaer nae ghoer gaq jeq khoer hageuf nya-awr nae nuima lafkhoer tiqlof tiqbyan ni hageuf nya nga laer nar mawr-aer, aqyawf-anr bae kharjan tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan tsawrhaq khoer aqsurghaq bae aermawf-a. Tsawrhaqzaq aqgeu ghaq khawf-anr ngir, Sanqpaq Yeqsur daefle gar jan nar, tsawrhaqzaq aqgeu ghaq khawf-anr ngir, Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Zaqmar bae jan nar, aqyawf-euq zir yawshuif za shaw taef-a. Aqyawf noeqtmq jeq za shaw taef-a. Aqyawf-euq daefzir yawshuif parlar shaw taef-a. Kharnae khoernav maqtser, jeqhu paw yawdaef daeflav-euq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu, Miqyaer baoq lafkhoer anr gar daef davle taef-a laer aqduimaf-anr bae noeqtmq-eu guiqlanq dawqkawq bifnaeq lef-eu mae. Aerkhawfni, Christmas yaq lafkhoer aqyawf-euq Zaqmar bidaef le khawfni, aerma ghoer gaq jeq bibyan le khawfni, tsawrhaqzaq maqjan tsawrhaq deuq-aq, maqhageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima maqpanr tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq maqyur tsawrhaq deuq-aq, khoerdeuq-aq, Miqyaer ghoer gaq jeq aerma yoerkeuv le khawfni maqhageuf mirnae nae tiqlof tiqbyan ni aqyawfmaf lafkhoer maqanr ler nya. Teumirnae nae tsawrhaqzaq khoerdeuq-aq Miqyaer maqjan, tsawrhaq khoerdeuq-aq Miqyaer bae maqjaceuq-a, tsawrhaq khoerdeuq-aq Miqyaer bae uqduq maqtanq-a, Miqyaer bae guiqlanq maqshar. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan heugar jawr-eu ghawqmya ghaq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq mae laer siqnya-awr nae, aqduimaf nuima jirluf ni pan-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf shaw-eu ma. Kharnae Yeqsur lafkhoer aqduimaf iqnan guiqlanq sharluf ma. Iqnan Miqyaer bae jaceuq ma. Teumirnae nae tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav shiqpar lav maqdaef mae. Aerkhawf shiqpar lav ghaq Sanqpaq Miqyaer bae pov-eu maqngeur-a. Shiqpar lav ghaq Sanqpaq Miqyaer bae aerma geufmawf-eu maqngeur-a. Geufmawf-eu tsawrhaq lafkhoer, geufmawf nuima anr tsawrhaq deuq-aq Sanqpaq Yeqsur povluf mae. Teumirnae nae iqnan Jarlif lafkhoer Maqtaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1-awr nae 12 keuvni, ngar smqmur smqmaq aerghaqni aqduimaf bae ciqcaev-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali bae pov-eu tsawrhaq aqjur ghae nga laer aqduimaf bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ardanq bae-euq maf aqsurghaq la laer Jarlif lafkhoer boftaq laf. Heugar boftaq-euq nar-aq ma, Sanqpaq Yeqsur bae pov-eu tsawrhaq nar-aq ma, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq mae jeq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq mae. Jarlif lafkhoer Maqtaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 1 hawr nae 2 hawr nae 11 lafkhoer haeq laer boftaq-euq mae. Jarlif lafkhoer aqjeq laer aertaq nga nar, haeq laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Heqlov uvlanr luf-eu aryamq lafkhoer, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq mae. Khoerngae, aqguir garkawv siqnya-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq, nanrma dovkhaeq pawnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr lar-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Daefle-euq Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq khoerghaq aqgar jawr ta. Nanrma dovkhaeq pawdzer nae aqyawf-euq aqguir dovlar gar ngar ngamaf zaqmawr-awr, aqyawf-anr uqduq tanqlar-euq ma laer boftaq-euq mae. Kharnae 11 lafkhoer aqjeq laer boftaq nga nar mawr-aer, aqyawfmaf nymr lafkhoer urler ngae, zaqnanq hawr-eu aqma Maqlir-anr zaqmawr-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq tanq-euq mae. Aqyawfmaf nae yurlaf-euq lafsawq deuq pyeuf-eu shuir, lawrbaoq, murlaq, heudeuq yurdov-awr aqyawf-anr damqnaeq-eu mae laer boftaq-euq mae. Teumirnae Jarlif lafkhoer boftaq-euq aqsurghaq garkawv boftaq nga nar mawr-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae pov-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr bae bovkeuv taq-euq mae. Zaqsiq tsawrganr anr tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur Kali bae pov ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqjox pov-a laer tir. Aqyawfmaf Yeqsur aqgar daefle-aq, Yeqsur aqgar jawr-a, Yeqsur aqsurghaq lafkhoer nae daefle-aq laer aqyawfmaf tsawrtser-eu mae. Yeqsur Kali mawrnya ni aqyawfmaf tsawrtser-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-aq, aqyawfmaf aqgar jawr tsawrhaq laer, Yeqsur Kali daefle-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Baeqlaeqhaeq meuq-anr bae dawqpae khoergar jawr-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aqyawfmaf aqgeu deuq nae lar nga nar mawr-aer, garmanr kaq duidui gar nae nuirma dovkhaeq pawnae lar-euq nga. Ghawqmya yar kilo kaq gar nae lar-euq nga. Aqyawfmaf garma cancanr lar-euq khoer, aqjox lor lar-aq, heubir maqjawr-aq khoer nae aqyawfmaf-anr ya lafkhoer, รถไฟ maqjawr aqyawfmaf-anr ya lafkhoer, kharnae รถทัวร์ maqjawr aqyawfmaf-anr ya lafkhoer, Teumirnae nae aqyawfmaf lar-euq khoer aqjox lar nga mae, lawtaw dziq-awr nae lar nga. Khar shuif-eu yardae ga mirnae nae, khar tsuif-eu bawrtsanq mirnae nae, teumirnae nae aqyawfmaf yawmuiq paq-aer maqlar-euq khoer ma, aqyawfmaf tsawrtser ngaq zaqsiq tsawrganr anr mirnae nae, aqyawfmaf zaqsiq tsawrganr khar anr khoer dawqtawvluf aqyawfmaf tsawrtser ngae tiqjawr, aqjox jur-eu garkawv tsawrtser nga nar mawr-aer, tsawrhaqzaq tiqdeuq law nav aer-eu nar, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq heudeuq nga nar, Baqburloq mirkhanq-anr nae maqngeur nar, Peusiaq mirkhanq-anr nae lar-eu nga jeq. Aqyawfmaf Baqburloq mirkhanq-anr nae Peusiaq mirkhanq jawr khawf ni, aqcawq tsawrjeuq pyeuf khawf ni, Irsaqleqlav tsawrjeuq maqpyeuf khawf ni, aqjeq mirnae Yeqsur Kali garkawv daefle garkawv siqnya la? Aqyawfmaf arhu-anr nan Sanqpaq Yeqsur maqdaefle-euq khoer, 500, 600, 700 khof-eu bae hawkhof-aer nar, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq tsawrca Daqyeqlar nae jawr-euq mirnae, Daqyeqlar aqyawfmaf mirkhanq-anr bae binyaef ghae-awr nae, khoergar aqyuif geuf taq-anr nae jawr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer garkawv tafler nae ghawqmyani boftaq ngaq kar nae, Yeqsur Kali daefle garkawv jir ni boftaq ngaq kar nae. Teumirnae nae tsawrhaqzaq heudeuq arma aqyawfmaf tsawrtser ngae tiqjawr Jarlif guiqguir jawr ngaq kar nae, Sanqpaq Yeqsur garkawv aer-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq Irsaqyar-euq sanqbof lawqmuir aqyawfmaf guiqguir jawr ngaq. Teumirnae nae aqyawfmaf yawqjeuq yawqpyeuf-eu khawf ni, Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur khawf ni, Miqyaer-euq garkawv, kakhof garkawv, aqyawfmaf heu garkawv bae nuima zawr-aer anr ngaq kar nae. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrtser mae laf? Maqtsawrtser-a. Irsaqleqlav tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr bae siqnya mawf mae laf? Maqsiqnya mawf-a. Aerkhawf yawdzeur yaw-aq, Miqyaer-euq garkawv teunav nar maqgaq haw naeq-aer ma. Heu garkawv bae aqyawfmaf nuima anr-awr nae, aqyawfmaf nuima piluf mirnae nae tsawrtser tsawrtser jawr ngaq. Teumirnae nae aqyawfmaf tsawrtser tsawrtser jawr ngae tiqjawr ma, Jarlif ardeuv siqnya tae maqngeur, aryamq arlaw siqnya tae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-euq aqguir dovlar gar jir ni hawsiq nya nga kar nae. Teumirnae nae Sanqpaq Yeqsur aqguir dovlar gar hawsiq ngae tiqjawr, wow! Iqnan maqmawr haw aqguir dovlar ngaq. Iqnan Sanqpaq-eu aqguir dovlar ngaq. Iqnan Yurdav mirkhanq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aer ma, Sanqpaq geufle ghaq aqguir dovlar ngaq. Teumirnae nae aqguir-eu siq-aer ma, yawqsiq-anr maqdur nga. Teumirnae aqguir-eu siq-aer ma, iqnan maqpar jav pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqguir pyeuf-eu mirnae nae, aqyawfmaf bae sheuq le-awr nae, Yeqsur bae sheuqkeuv ler-eu nar, Yeqsur jawrgar sheuqkeuv ler-eu nar, byov-ir shaw mae aqguir-eu siq maqpar jav iqnan keuvni. Teumirnae nae tsawrhaqzaq cawtser tsawrhaq heulof ghae-a. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-awr, aqduimaf Kalizaq geuflar ngae tiqjawr aqjeq baqdanae geuflar le? Gurgar-eu mirda nae taef laf? Maqngeur nar aqduimaf lafkhoer ma, maqsiq nyani aqjeq janrpaq nga laer maqsiq nya mirda nae laf? Khoerlof taq pyeuf. Aqduimaf iqnan Kalizaq geuflar ngae tiqjawr, zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq heudeuq yaer dur-a. Yawmuiq paq-aer cawtser-awr nae, Yeqsur-aq ngaq-anr cawba nya nga, Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof nya nga, Yeqsur-aq ngaq-anr iqbax nae bibuq-ir nya nga, Yeqsur-aq ngaq-anr bae zanrsanrkhof-anr nae bidzeur nya nga. Teumirnae Yeqsur-aq ngaq-anr bae mirtsaq khoertav yawdaef daef heu shir taf nar mqtav mirkhanq keuv sheuqkeuv nya nga. Heunavni cawtser-awr nae, heunavni siqnya naeq-awr nae Kalizaq geuf. Iqnan-eu garjawr yawqha navluf heulof-aer siqnya-awr nae cawtser nae geufluf taef-a laer jan ma. Aqmeq ma laq? Teumirnae nae tsawrhaqzaq cawtser tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle arnan-anr bae, Sanqpaq Yeqsur pov-eu nuima anr mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar larmawf-eu nuima anr mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar dawqpae jawrmawf-eu nuima anr mae. Aerkhawf Yeqsur garkawv tafler-awr nae maqcawtser tsawrhaq deuq-aq, pyurshuir myawqganq garkawv bae taer tser, yawdaef daef-eu garkawv tae bae khof gha. Kharnae khoernav maqtser yawqha garkawv yawqha taer khof gha-eu mae. Teumirnae nae aqduimaf Kalizaq geuf-eu zaqguq deuq maqaer, tsawrkhav deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur garkawv yawmuiq par cawtser nae maqjan-eu nar, nuijan lafkhoer maqzif-euq nar, Yeqsur garkawv yawmuiq par maqsiq nya-eu nar, Jarlif lafkhoer nae maqmar-eu nar, ghawqmya pov maeqlaeq-eu tsawrhaq jawr ngae tiqjawr aqduimaf nuima aqyawfmaf-anr bae bifnaeq-awr narhaq-euq yawawq mae. Ghawqmya pov maeqlaeq-eu tsawrhaq-euq maeqnan aqduimaf caw tae ir-eu mae. Iqnan-aq, teumirnae nae Sanqpaq Yeqsur pov nar, aqdir-aer cawtser-eu lafkhoer pov. Aqjox cawtser nmr nae, saqlaq deuq maeq gar saqlaq maeqsaq mae laer siqnya-awr nae yawmuiq paq narhaq. Jarlif guinya tsawrhaq deuq-aq, Jarlif siqnya tsawrhaq deuq-aq, yawqha jan-anr aqcawq-anr narhaq-awr nae jan tae maqngeur, yawqha yawqha Jarlif guigui-aer yawmuiq paq jan. Jarlif maqsiq nya tsawrhaq deuq-aq, maeqsaq taq-euq tsawrhaq deuq nae loq-anr taq-euq, aer ma bawkeuv maqaer, maqngeur nar, TV maqaer, aqjox janr-awr nae siqnya paq nga laer yawmuiq paq cawtser-awr nae nuijan jan zif taq. Aqduimaf nuima Sanqpaq Yeqsur bae noeqtsov taq-euq mirnae nae, aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq heulof ghae nuima pi-eu nae janr nar, aqduimaf Kalizaq geuf arnavni laqkhaq caer-eu maqsiq. Aqduimaf Kalizaq geuf arnavni byawq maqsiq. Aqduimaf Kalizaq geuf-eu heu-anr arnavni dzaq-eu dawr garkawv bae ciqcaev nar kuirlar paq ghae maqsiq. Kalizaq lafkhoer heulof pyeuf mya laq? Aqmeq ma laq? Teumirnae nawmaf heulof pyeuf nar, nawmaf nuima lafkhoer Yeqsur pov nuima heu zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq jeq durler mya. Aqyawfmaf garmanr kaq gar nae lar khawf, aqyawfmaf aqjeq garkawv bae tanqpuq khawf ni, zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq khoerdeuq-aq ma Yeqsur Kali-euq daefle-eu gar noeqtsov taq-euq mirnae nae ghaqdoer doer nya laer maqdur-a. Ngaq-anr jir ni nawmaf jawrgar lar nar ghaqdoer doer nya laer maqdur nya. Heulof guiqlanq dawqkawq maeq-aer nar, nawmaf-euq lafkhoer jawr nar ma ghawqshar ghae nuima jir ni maqanr nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer dawqkawq bi gaq keuv mawf-awr nae ma, yawqghaq navluf Miqyaer bae bi gaq mawf mirnae nae. Hae teumirnae zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur Kali pov ngae tiqjawr sharsuq ni maqjawr-a. Aqyawfmaf nuima shaqdaef daef-awr nae aqyawfmaf irlar pov mae kharnae. Garmanr kaq aqjox shaqgar-awq ni, nuisar lawqlawq-aer arnavni ya shaqgar-awq ni maqguv-a kharnae. Aqduimaf jeq-aer ma, yawqghaq gar tsawrhaq tiq ghaq lawr nar yawqghaq paer-awq maqduq ni lar-awq ni aer ma, yawqghaq gar gar jawr-awq ni maqguv nga-a ma, Yeqsur yawqghaq lar mirnae. Teumirnae nae zaqsiq tsawrganr tsawrhaq-a ma, aqyawfmaf tsawrtser taef maqngeur, povlar-eu taef maqngeur, aqyawfmaf jawr-a laer narhaq-eu, narhaq-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nuima dovkhaeq pawnae lar-euq tsawrhaq mirnae, yawqmeuq yawjawr tsawrhaq mirnae, Yeqlursaqlaeq meuq garkawv maqsiq nya. Teumirnae larkeuv taf nar ma, sanqpaq Heqlor bae narhaq mae. Larkeuv taf nar aqyuif aqtsu bae narhaq mae. Or, Yurdav mirkhanq-anr bae daefle-eu sanqpaq khoerghaq aqgar daefle-aq, aqgar jawrla, meuq-aer meuq aqgar javla, ngamaf-anr bae aqguir mawrle. Aqduimaf Kalizaq geuf taq-eu jir ni, zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq heudeuq jeq-aer nuima heulof zaq pi taq. Zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq jeq-aer aqduimaf Sanqpaq Yeqsur bae pov ngae tiqjawr, aqduimaf maqsiq nya-eu jeq-aq zaq narhaq-eu mae. Kharnae heugar lafkhoer boftaq-euq nar, zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq-aq Sanqpaq Yeqsur pov ngae tiqjawr aqjox pov-aq jeq laer, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur povmawr-euq nar, damqnaeq-eu jeq yawmuir paq-aer laeqhmq lavsav-awr nae damqnaeq-eu mae. Maqtaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer boftaq-euq nar, aqyawfmaf nae yurlaf-euq lafsawq deuq khoer smr jeq jav. Tiq, shuir, nyiq aqjeq-a, lawrbaq-awq, smr aqjeq-a, murlaq. Aqyawfmaf nae laeqhmq taq-eu khoer aqjeq bae aermawf nga, muiqdui dui-eu jeq. Zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq-euq garkawv Maqtaeq boftaq-eu taef mae. Maqkuv maqboftaq, Lurkaf maqboftaq, Yorhaq maqboftaq. Aqjeq mirnae Maqtaeq aqyawfmaf garkawv bof-anr taq nga nar mawr-iq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar-aer sanqpaq pyeuf-eu mae laer bisiq nya gharduq. Teumirnae nae Sanqpaq Yeqsur-aq sanqpaq mae laer bisiq nya mirnae, zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq yawmuiq jeq dawqtawvluf muiqdui dui-eu khoer sanqpaq-anr bae damqnaeq jeq-aer aqyawfmaf damqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf daefle-euq nar, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq nar, aqgeu gar daefle-aq, shaqdui dui-eu duq-ur bae daefle-euq mae. Aerkhawf, shaqdui dui-ur bae duq-ur bae daefle khawf ni, zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq khoer-aq, Miqyaer garkawv marjawv ni siqnya mirnae, Miqyaer garkawv caw siqtaq-euq mirnae nae, aqyawfmaf mrshar-eu khoer-aq, sanqpaq-anr bae mrnaeq-eu jeq-aer janrnaeq-euq mae. Aqgar daefle heu garkawv kawv ma maqngeur-a. Aerkhawf, aqsurghaq la laer aqyawfmaf siqduq-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq heugar daefle khawf ni, Sanqpaq Yeqsur-aq sanqpaq mae laer siqnya mirnae nae, aqyawfmaf shuir yur nae damqnaeq-eu mae. Khoerngae aryamq lafkhoer-aq, shuir teu-aq sanqpaq-anr bae damqnaeq nga. Aqjeq mirnae, poeqdui dui-eu, muiqdui dui-eu, shawr duidui-eu jeq pyeuf mirnae. Iqnan lafkhoer nawr nae ngar aqjox ghae shuir yur nae damqnaeq nmr. Aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu Miqyaer-euq maeqshi shuir pyeuf-aq, nawq hawr nae ngaq-euq zir mae de. Aqjox lof daef nmr, shawrjaev ni daef. Aqjox lof daef nmr, zawr-aer poeq jeq daef. Yawdaef daef ngae Miqyaer-anr gaq-awr, yawdaef daef ngae Miqyaer-anr jaceuq-awr, tiqnan-aq aqduimaf yashir-euq nar, aqduimaf maeqnan jawr yaf-eu tsawrhaq deuq heughaq lawnmr-aq Sanqpaq Yeqsur bae gaq-awr, heughaq lawnmr-aq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer zifdan ni yawdaef daef-awr nae shir-euq mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae uqduq tanqnymr bae yawqjawr nav aqyawf le mae. Aqyawfmaf uqduq tanqnymr garkawv tafler-awr nae bawq janr ngae tiqjawr yawqjawr nav cawba mae. Miqyaer garkawv mr bae mr gar ma yawqjawr nav cawba mae. Saqlaq nae tiqkawv lof-aer daef daef-aer jawrjawr-aer ghoer-eu gaq lafkhoer yawqjawr nav cawba mae. Daef ngae-aq daef poeq duidui mae. Shir khawf aqyawf daefzir lawnmr-aq tiqpov taef Sanqpaq Yeqsur nae mqtav mirkhanq bae jawrler mae. Heunav ni tsawrmyanr bidov. Aqduimaf tsawrmyanr heulof dov taf nar, aqduimaf-eu daefzir heu Sanqpaq Miqyaer maeqshi shuir pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-or, teumirnae nae aqduimaf yawqghaq nav-euq shuir pyeuf mae de. Aqmeq ma laq? Teumirnae nae Miqyaer maeqshi zawr-aer poeq-a. Teumirnae Jarlif lafkhoer boftaq jeq laer boftaq laer, aqduimaf-euq gharduq poeqdui dui-eu mirnae nae Sanqpaq Yeqsur arpoeq maqaer nyani aqyawf daefzir nae aqduimaf gharduq kakhof taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Kharnae hawr, heugar nyiq jeq tiqjeq-aer taq lawrbaq-awq. Lawrbaq-awq aqjeq-aer bae aermawf-a. Lawrbaq-awq nar yawsaw jeq-anr bae. Yawsaw jeq aqsur-aq zmq gar aermawf-a. Pirma deuq zmq gar. Teumirnae pirma deuq saw duidui-eu tsir khoer yur-awr nae Miqyaer bae jaceuq ler ngae tiqjawr, Miqyaer bae uqduq tanq ler ngae tiqjawr, heu yur-awr nae damqnaeq ler nga. Teumirnae nae nawq-eu yawsaw ngaq-eu yawsaw aqjeq bae aermawf-a. Nawq-eu guiqlanq shardawq. Nawq-eu yawsaw ngaq-eu yawsaw aqjeq bae aermawf-a. Nawq-eu ngaq-eu nae Miqyaer bae jaceuq-eu cardawq. Nawq-eu yawsaw ngaq-eu yawsaw aqjeq aermawf-a. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer gar nae Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu sarkir kamq jeq. Teumirnae nae aqyuif aqnyir-eu gar lar dav-awr sarkir kamq lar heu Miqyaer bae yawsaw damqnaeq jeq pyeuf-a. Aqyuif aqnyir-eu gar lar dav-awr nae dawqcar sheuqghae lar heu Miqyaer bae yawsaw damqnaeq jeq pyeuf-a. Aqyuif aqnyir heugar jawr nae guiqlanq shar-eu heu Miqyaer-euq maeqshi yawsaw jeq pyeuf-a. Teumirnae nae aqduimaf guiqlanq shar ngae maqaer, Miqyaer gharduq gar mr ngae maqaer, aqduimaf sarkir kaq ngae maqaer, nuima lafkhoer ciqciqni aqdir aqma-aer Miqyaer lafkhoer noeqkeuv gar nae aerdov lef, jadov lef, shardov lef-euq nar, Miqyaer nuikhanr zawr-aer shir-eu mae. Miqyaer aqyawf baeflaf ngae tiqjawr, or, ngaqzaq heudeuq-aq shaw-eu laer mir-a. Teumirnae nae yawsaw deuq za-euq gharduq aqma laqkhaq caer mirnae guiqlanq bifnaeq le-eu mae kar nae. Kar nae hawr smr jeq tiqjeq aqjeq bae maqmurlaq. Shir-eu garkawv-anr bae tafler-awr nae shir ngae javghaq maqbi buf-ir gharduq, javghaq laef laer lanrdzanq gar aermawf-a. Aqjeq laer aermawf-aq, yawdaef daef ngae-aq shuir pyeuf-awr, yawdaef daef ngae-aq lawrbaq pyeuf-awr, shir nar murlaq jeq pyeuf jeq aermawf tiqjeq-aq, shir ngae poeqdui dui-eu. Nyiq ma tiq ma aqgeu deuq la, sanqpaq Heqlov. Sanqpaq Heqlov Sanqpaq Yeqsur bae pov ngae tiqjawr aqjox pov laf, 7 hawr nae 8 lafkhoer boftaq. Khoerngae, nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr Heqlov kur-awr, aqcawq maqbi siqni mawrdzeur-euq lafkhoer, aqguir khoersiq dovlar-eu aryamq narhaq duq-eu mae. Nawmaf zaq khoerghaq-anr yawduq duq-aer pov-awr zaqmawr nar, tiqpov taef-aer ngaq-anr bi gaq khoflar-awq. Ngar ghae aqyawf-anr uqduq tanq-ir ma laer aernaeq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr bi ir-euq mae. Sanqpaq Heqlov jir ni Yeqsur bae pov-aq. Aerkhawf, sanqpaq Heqlov aqyawf Yeqsur pov ngae tiqjawr aqjox pov-a laer, tiv aqyawf siqnya mawf-eu lafkhoer, siqnya mawf-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur bae yawzeu baw-eu mirnae maqngeur. Siqnya mawf-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur bae uqduq aqdir-aer nuima keuvkeuv tanq-eu maqngeur. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu gharduq maqngeur. Aerkhawf, aqjeq gharduq siqnya mawf nga nar mawr-aer, ngar sanqpaq geuf taq-euq 40, 50 khof khawvlar-euq ngaq-euq gharduq sanqpaq geuf ler tiq ghaq jawr nga. Teumirnae nae heughaq-anr bae siqnya le. Heughaq-anr bae siqnya nar aqjox janr le saef dzae le nga. Ngaq gharduq sanqpaq maqbi geuf lar gharduq, nuima heulof pi-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae sanqpaq Heqlov pov mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-or, tiqpov lawr nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur bae pov ngae tiqjawr, sanqpaq Heqlov-euq nuima jeq pi-awr nae pov nya. Aermawf-eu tiqjeq yawzeu maqbaw ni. Aermawf-eu tiqjeq aqdir-aer maqgaq ni. Aermawf-eu tiqjeq aqdir-aer Sanqpaq Yeqsur bae siqnya mawf-eu nuima maqanr ni. Teumirnae nae ghawqmya pov aqduimaf zayanr duidui-eu mae. Sanqpaq Yeqsur bae maqsiqnya mawf-eu nuima aqjox ghae-eu tsawrhaq nga nar ma, aqjox-aer Kalizaq la. Tiqpov nav uqduq tanqnymr lar mawf nar lar, maqlar mawf nar maqlar. Guiqlanq shar mawf nar shar, maqshar mawf nar maqshar. Bawq-aer ghae mawf nar ghae, maqghae mawf nar maqghae. Uqduq tanqnymr bae cawba nuima-anr nar cawba, cawba nuima maqanr nar maqcawba. Yaeqbawq sawrlof-aer aer-eu jeq jav nar, yaeqbawq sawrlof-aer aer. Kar nar aer ma, aerpaq-aer gar-awr aer, maqaer paq-awr ghae gar-awr aer. Teumirnae nae tiqpov nav Kali lafkhoer maqhuiq lar-eu kar nae tsawrhaq heudeuq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer bae maqsiqnya mawf-eu tsawrhaq deuq heulof ghae-a. Yawqha nuima maqlov lar nar uqduq tanqnymr jir ni maqle mawf-eu. Heulof ghae tsawrhaq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae, nuikhanr maqshir-a kar nae. Teumirnae nae aqyawfmaf-euq daefzir tiqjawr-iq Miqyaer lafkhoer jawrgar dur-awq ni maqpar lar-a kar nae, maqmuiq lar. Aqjeq mirnae aqdir aqmar nuima lafkhoer gar nae Sanqpaq Yeqsur bae iqbax maqshar pyaeq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir lafkhoer maqbi par le mawf-eu mirnae nae, Sanqpaq Heqlov nuima teulof ghae mae. Nyiq jeq tiqjeq Sanqpaq Heqlov aqjox ghae la, nuinoeq maqmuiq-eu nuinoeq anr-a. Aqyawf zaqsiq tsawrganr tsawrhaq bae kur-awr nae, tsawrtser ngae tiqjawr nanrma khoer aqmyan dovlar, aqgui khoer aqmyan dovlar laer, aqgar dovlar laer, aqgar jawr-a laer, yawqpar tsawrtser de, tsawrtser nar ngaq bae yawkawr kawr ma aerkhof le de, aerkhof le khoer aqjeq mirnae, aqyawf uqduq tanq-ir ma laer aer khoer uqduq tanq-ir mae maqngeur-a, aqyawf bae saef-ir ma laer aermawf-eu mae. Nuima lafkhoer zaftaq-eu, nuima lafkhoer tiqjeqpaq iqbax piluf-eu. Teumirnae nae aqduimaf uqduq tanqnymr lar mr ngae maqaer, Miqyaer maeqshi jawr ngae tiqjawr, aqduimaf guiqlanq maqshar-eu minav, Miqyaer maqjaceuq minav, huiqdui dui-eu ardanq bae-aq iqbax juq-eu shar pyaeq-euq mae. Jawrnan dzeur tiqnan-anr nae jawrnan dzeur khof nan-anr keuvni aqduimaf mrlaeq sharca-euq ghawqmya jeq jav-eu khoer, aqgeu jeq Miqyaer lafkhoer zaqshar pyaeq-a maqshar pyaeq-a laer maqnoeq taq nya tiqpov nar. Aerkhawf ni nuijan anr lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr bae iqbax shar pyaeq ngae tiqjawr, ngaq iqbax khoer siqnya nae mr taq taq, maqsiqnya nae mr taq taq, tiqpov taer pyaeqdzae ghae nae, ngaq nuima shawrjaev ni nawq lafkhoer aqdir aqma-aer bijawr nae, ngaq nae nawq-anr jaceuq-eu khoer, ngaq nae nawq-anr guiqlanq shar-eu khoer, nawq lafkhoer huiqlar manr ni ngaq-anr bae cawba naeqlaf. Teumirnae nae aqduimaf nuima lafkhoer ghawqmya pov nuima nuinoeq heulof noeq nae aqduimaf Miqyaer bae aq jaceuq-eu mae. Maqngeur nar, maqyanr nar, mawrdo uqduq tanqnymr jawr nga laer-aq, nuinoeq nuidur tsawrhaq tiq ghaq lawq nar bae iqbax taqtaq jawr nya. Khaqmae Miqyaer bae jaceuq nga laer-aq, nuinoeq nuidur tiq ghaq lawq nar-anr bae iqdaeq iqcae jav nya. Kar nae khoernav maqtser aqduimaf arma Miqyaer bae guiqlanq shar nga laer-aq, tiqpov lawq nar arma aqduimaf nuima lafkhoer nar-eu jeq khoer iqbax maqpyaeq nya nuima piluf nae jawr nya nya. Teumirnae nae aqyuif aqnyir yawqghaq deuq Sanqpaq Heqlov, Sanqpaq Yeqsur bae pov ngae tiqjawr aqyawfmaf siqnya mawf-eu nuima anr nga laer, aqdir siqnya mawf-eu nuima anr nae pov maqngeur-a. Nuinoeq maqmuiq nuinoeq pi-awr nae Sanqpaq Heqlov-anr ma Yeqsur bae povluf-eu mae. Kar nar khoernav maqtser aqyawf-aq gur-eu nuima pi-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae povluf mae. Aqjeq mirnae guv-a, aqyawf sanqpaq mirnae. Zaqsiq tsawrganr tsawrhaq aqyawf-anr bae aer ngae tiqjawr, Yurdav mirkhanq-anr bae sanqpaq tiq ghaq daefle-a ngae tiqjawr, ngaq-euq gharduq sanqpaq geufler tiq ghaq daefle nya mawr-iq. Teumirnae ngaq-anr maqpar jawr nya mir-a. Teumirnae ngaq-anr guvlar nya nya. Ngaq heulof jawr nae maqpar jawr nya. Teumirnae bi shawrtser-awr nae, khoerghaq nymr par saef dzae-ir ni ngar janr ma. Hae, teumirnae nae Sanqpaq Heqlov nae Sanqpaq Yeqsur bae pov-aer tiqjeq gardanr maqtsoeq laer-a. Kar nar arsaq saq ngae tiqjawr aqyawf aqjox ghae nuima pi-awr nae Sanqpaq Yeqsur pov ngaq-aer nar mawr-iq, maqmuiq-eu bawqtov tov-eu mae. Teumirnae nae Sanqpaq Yeqsur bae cawtser-ir-awr nae, zaqsiq tsawrganr-anr tsawrhaq khoerdeuq-anr ma yawmuir par siqnya taf nar, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae yawqpaw yawq of-ir-awq. Sanqpaq Heqlov jawrgar of-ir-awr nae taqtsaq gaq-ir aer mae, yawqpaw yawq gar jawrjawr nae of-ir mae. Gar jawrjawr nae of-ir-euq tiqkhaeq nar, Sanqpaq Heqlov yaerdeuq bae aernaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq khoerdeuq, Sanqpaq Yeqsur cawtser-ir-awr nae ngar jawrgar maqaer khoflar nga. Teumirnae nae tsawrhaqzaq khoerdeuq maqmuiq nga. Ngaq-euq gharduq daefle-eu sanqpaq khoerghaq daefluf nga siq. Yaerdeuq-or, nyiq khof-anr nae lafov paw daefle-eu deuq-aq yawqghaq navluf saef dzae jir-awq. Irsaqleqlav jawr-eu mirkhanq-anr bae aer ma. Teumirnae nae zaqdeuq nyiq khof maqkhawf lar deuq-aq yawqghaq navluf aqli pyeuf-eu deuq-aq Sanqpaq Heqlov nae khaer-awr nae bisaef dzae jir mae kharnae. Teumirnae nae tsawrhaqzaq Sanqpaq Yeqsur bae aqdir maqpov tsawrhaq deuq-aq zawr-aer guvlar paq ghae mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer tiqpov nav ur jawr hawq naeq-aer ma, nuima paer-awr nae, nuima maqtsaq-awr nae tiqpov nav garkawv dovlar nar, uqduq tanqnymr dawqtawvluf-anr ma lavcawv jir-eu nuima jir ni dovlar nya mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-eu teumirnae nae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur pov ngae tiqjawr heulof-aer nuima pov-awr nae pi-awr nae maqza pov mae-aer lawq. Smr jeq tiqjeq arsaq saq-aer gar aqsur aqjeq-aer za pov-aq, zaqlanr deuq jeq-aer taqpyeuf-eu lawq. Zaqlanr deuq jeq-aer taqpyeuf, mirkhanq jawr-eu zaqlanr deuq jeq-aer taqpyeuf. Maqtae sanqbof deuvma 2 deuvzaq 3-anr nae 5-anr keuvni aqjeq laer aertaq nga. Garkawv khoer Sanqpaq Heqlov zagaq ngae, nuima tiqpawf-iq maqsar-a. Khoerlof-aer durni, Yeqlursaqlaeq meuq-eu meuqlan nuima maqsar-a. Pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq dawqtawvluf-anr aqyawf kur uiq-awr, Kali aqgar daefle ta laer narhaq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nae boftaq-euq heulof-aer jav-eu mae laer boftaq-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu pirma deuq Yeqsur Kali daefle-eu garkawv siqnya mae laq? Siqnya mae. Maeq-eu saqlaq deuq Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-eu garkawv siqnya mae laq? Siqnya mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aqjeq mirnae maqjan-a. Aqyawfmaf aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur nuima lafkhoer keuvkeuv-aer maqpov-aq, aqyawfmaf guv-eu mirnae, aqyawfmaf nuima lafkhoer maqsar-eu jeq jav-eu mirnae nae, aqyawfmaf yawqha yawqha yawdaef daef gar gar nuikhanr shir-eu mirnae nae, aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-eu taf nar, aqyawfmaf-euq jawrduq jawrzar khoer par shaw-eu beu, aqyawfmaf yawhuiq yawmanr geuf khoer par shaw-eu beu, aqyawfmaf Yeqsur bae zataq huiq-eu beu. Aerkhawf, Yeqsur maqdaefle ya laer zaqlanr deuq bae jaqmyawf myawf nar, aqyawfmaf huiqdzaeq dzaeq-eu mirnae nae, zaqlanr maqlof-aer lafnoer toeq toeq-aer aqjeq laer-awq khaer nya beu, aqjeq laer-awq aer nya beu. Teumirnae aqyawfmaf-euq zir yawdaef daef khoer zapar gar guv mirnae nae, zaqlanr heudeuq, pirma heudeuq, maeq-eu saqlaq heudeuq Yeqsur bae maqpov mawf-a. Aer-awq maqpov mawf, Yeqsur aqdir deuq-aer aqyawfmaf lafkhoer zaqmawr mae, tiqnan mawrlar mae. Teumirnae nae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqkawq maeqmaeq-aer can nar, heudeuq nae ya cae-eu mae kharnae, smr khof-aer ghaq ni heudeuq nae ya cae-a. Teumirnae zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur bae pov-eu nuima anrluf ngae tiqjawr, aqyawfmaf nuima aqjox ghae laf tiq nuima suqsaq-eu. Aqjeq mirnae suqsaq-a. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu baqdanae aqduimaf nuima suqsaq mir-a lor, laqkhaq caer nya laq? Aqduimaf nar nuima pi-awr nuima pan-awr nae Yeqsur hageuf mir laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur bae maqhageuf mawf tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur bae guv tsawrhaq deuq-aq, nuima maqsar-a, nuima suqsaq-eu mae. Teumirnae nae tsawrhaqzaq Sanqpaq Yeqsur bae maqjan tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq dawqkawq maeq-aer nar, nuima zawr-aer suqsaq. Kharnae zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur bae pov ngae tiqjawr aqjox pov nga nar mawr-aer, aqyawfmaf pov-eu nuima maqanr-a kharnae. Aqdir aqma-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan taq tsawrhaq deuq-aq, arma heunan daefle mae, heugar daefle mae, heu yamq-anr daefle mae, khoerdeuq daefle mae, siqnya gar nae aerkhawf maqpov-aq. Tsawrhaqzaq Kalizaq ghawqmya ghaq tov mae, uqduq tanqnymr heugar jav mae, Miqyaer bae heugar jaceuq ler mae, heunan keuvlar nar Miqyaer bae uqduq-a tanq mae, dawqcar-a car mae, Miqyaer bae guiqlanq-a shar mae, siqnya mae, aerkhawf pov mae laq, ghawqmya maqpov-a. Arsaq saq ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi zaqlanr heudeuq yaer dur mae. Kharnae smr jeq tiqjeq aqjeq nga, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur bae pov ngae tiqjawr aqjox pov la maqjan-a kharnae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawfmaf-anr bae aqdir aqmar kakhof nya laer maqjan. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawfmaf-euq sanqpaq aqdir-aer sanqpaq mae laer maqjan. aqyawfmaf maqjan mirnae kakhof jeq maqza-euq mae. Aqyuif aqnyir yawgaq deuq-awr, nawr uqduq tanqnymr lar-eu armyav khof khawvlar haw ngir. Nawr Kalizaq geuf-eu armyav khof khawvlar haw ngir. Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir-aer maqjan nar kakhof jeq maqza yar. Teumirnae nae nawr aqgeu zawqjir lafkhoer daefle-euq khoer-aq garkawv kawv ma maqngeur-a. Aqjeq mirnae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq nar, kakhof-eu jeq-aq, aqyawf ghaq-anr aqyawf Miqyaer nae dawrcoeni mr-awr nae za-eu jeq pyeuf. Aqda jan-anr mirnae nae zaq kakhof jeq za-eu maqngeur. Zaq jan-anr mirnae nae aqda aqma kakhof jeq za-eu maqngeur. Aqda kakhof jeq za-eu khoer-aq aqda jan-anr mirnae, aqma kakhof jeq za-eu khoer-aq aqma jan-anr mirnae, zaq kakhof jeq za-eu khoer-aq zaq jan-anr mirnae. Teumirnae nae aqdui nuijan baqdanae kakhof jeq za taef-a. Teumirnae nae jan-euq tsawrhaq taef kakhof jeq za mae. Kar nae arsaq saq-aer gar aertaq-euq nar, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur bae pov aqjox pov-a laer maqhageuf-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq laer siqnya-awq maqhageuf-a. Sanqpaq Yeqsur aqjeq gharduq daefle laer siqnya khawf maqhageuf-a. Teumirnae nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, arsaq saq ngae nan-aq, Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghoflar khoer jeqnan pyeuf-awr nae ghoflar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq jeq-aer, jeqhu deuq-aq jeqnan pyeuf-awr, jeqnan deuq-aq jeqhu pyeuflar laer aertaq-euq jeq-aer, iqnan aqduimaf aqkaqzaq yawqjeuq yawq Sanqpaq Yeqsur bae janlar khoer-aq jeqhu huqlar nga. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq nymr keuvni ghawqmya ghaq Miqyaer bae maqjan siq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov oe laer arsaq saqler ngae tiqjawr, khoerngae hawr nae aqyawfmaf iqbax zaqnya laer siqnya-awr nae, khoernae hawr nae Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar Irsaqleqlav tsawrhaq. Teumirnae nae tsawrhaqzaq yawqjeuq-awr nae aqyawfmaf-anr bae guiqlanq dawqkawq maeq-ir-eu mae aerlawq. Iqnan lafkhoer aertaq-euq Jarlif ardeuv aqduimaf-anr bae aertaq gar aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-aq aqjeq garkawv la? Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali bae pov ngae tiqjawr, tiq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq jeq-aer pov laer aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur bae pov ngae tiqjawr, Sanqpaq Heqlov jeq-aer taqjanr laer aqduimaf-anr bae maeqnaeq laf-eu mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur pov ngae tiqjawr, zaqlanr deuq lof-aer taqpyeuf laer aqduimaf-anr bae iqnan Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Maqtae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 33 lafkhoer aertaq-euq-aq, Miqyaer mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf-aq, aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir yawgaq deuq-awr, Sanqpaq Yeqsur povmawr nar, Miqyaer-euq mirkhanq aqduimaf zashawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur povmawr-euq nar, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr aqduimaf zashawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur povmawr-eu nar, nuijeq aqduimaf loq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqduimaf gharduq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae nae laqkhaq caer-awq, nuisar of-awq. Kaqnav khoernav maqtser yawdaef daef ngae tiqjawr, ghaq ba jeq bae ghaqkhav lar-awr ghaqler-awr nae, juq paw yawdaef daef daef ngae tiqjawr Miqyaer-anr bae ghoeghoe-aer, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawr-eu mirnae nae, ngar aqmyanluf laqkhaq caer-awr nuisar of-awr, mrdzaq khawqdawr gar Miqyaer guiqlanq-anr bae ghoe-awr nae, yawdaef daef davle ma laer heunavni noeqtmq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqmeq ma laq? Teumirnae nae nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar kar-eu.